My people, I dey inside this case, so I no need any gist lover to tell me wetin I know. Yul Edochie case na case wey I don dey follow closely lately. Yes, I be following this case for over 2 years now. So nobody go tell me about this case. I know wetin I dey talk. And I know wetin I dey do. My people, as una see this matter so, Yo Yo Yo, e don finally land himself for prison. Yo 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 is going to go to Kirikiri prison by own self with his own hand. You know say this our sister May don dey warn am since. May don dey tell am since say e no dey hear word. E dey find person hand when e go kpai. E dey find person hand wey go talk say na him push am put. My people, make una carry chair, make una sit down. I first tell una before say May told his family to back up her marital issue, which everybody respected her for that. But because May no dey talk, Yo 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 no appreciate wetin e get. And Yo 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 no know wetin e get. And they say you don't know what you have until you lose it. Yo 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 has finally lose everything. Yo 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 has finally lose everything he has ever worked for in his life. Beg, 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 beg. E no go help you anymore. Because everything about you is begging. You have been begging and begging, and they'll be forgiving you, and you'll be beg. They will forgive you, you will beg. Just like that. Na wetin Yo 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 dey do since. E go beg, they go forgive am. E go beg, they go forgive am. And he keep on begging. And our beautiful Queen May keep on forgiving him. According to the information wey reach our hand today, May Edochie legal team don finally release the statement of the legal team paper, telling us and making us know that wahala e dey o. Yes. Dem make us know say wahala dey. See Yo Yo Yo, see prison o. In fact, Yo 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 don go prison finish. Because this set of legal team wey May take dey work together so, dem no dey play o. They are not joking. They are very, very serious. Yo Yo Yo, you no know Say make legal team that they are not playing, that they are serious. Of course, you know now. You no go say you no know wetin dey happen. You no know quite all right. Of wetin dey go on. Now, guys, dem don release information on the air. It's everywhere. Everybody don hear am. You now is running up and down. Because they gave you a paper to sign divorce, you refuse to sign divorce. They carry bride price, give am make e carry. You refuse to carry bride price. What is your problem? You never divorce. You never separate. You never carry bride price. Nothing, nothing. You are still legally married with your wife. You go pay somebody else bride price. You go marry another person. Even Judy Austin get the mind and the guts to dey flaunt her wedding ring on social media. I saw the video. Judy Austin, you no get shame. If disgrace na somebody name, I suppose to dey call you disgrace. Because you are a disgrace to women. You dey pray make your fellow woman comot for her husband house for you to enter. Because May, she's quiet. Because May, she's not talking. My country people, wahala dey. Anything they call wahala, ó ti pọ̀ jù. Wahala plenty. Your papa don talk am say he no get time for you anymore. He no go support you again. Because to be honest, that man have tried for you. That man don try. It's you. Ị bụrọ ezigbo mmadụ, you're not a good person. Wetin May don do for you for this life, there's no woman will do it for you. You are very ungrateful. Even May supposed to put you for Kirikiri since when this matter started. The woman refused to give you 7 years. You're supposed to go 7 years, at least you serve half, 3.5 years imprisonment. But May decided not to do it. But what do you do? Instead of you go respect yourself, respect your old age. You did not. You come come out. You get mind, come come out. Dey take the woman, dey do pepper them. Now you are facing prison. And May said anything they want to, let them do it. He's not going to defend you anymore. That she's done with you. Yes. She's done with you. Because they say too much of everything is bad. May no dey talk, May no dey talk. Una come dey shook eye for her eye. Because she no dey talk. Because May no dey talk, come dey shook eye and put for her eyes. In the name say she no dey talk. It's okay now. It's enough. It's enough. It's enough now. She's not going to take it anymore. You see that prison wey dey hungry you, you go go am. Case closed. They don bring her. The letter is out there. Everybody have seen it. It's no longer a secret. You go go down and go the jail. You go rest. Your eye go clear. Because your eye never clear. Your body never touch ground since. Your body dey shake you. Make una follow me share this video. Love and like, guys. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye, guys. Yo, yo, yo. We warned you. If you never land for Kirikiri, your body wey dey catch it pechem, pechem, pechem. You no go come down. Make una share this video.